gaymei khatni ganv gaymei rui ramh makna, apanty khou ramh baihmei rui akhang chuzaenghmei le pianmei tiilou ngam mak ge. Happy Father's Day. Apu hei apam gay liangmei e, kamei apam sw tan tan puni. Happy Father's Day. Apu thu kiu ramh makmei taanv khat si taanv mak ge. Pu akhat rui taanv nimei taanv na tei taanv e. Happy Father's Day. Apa, nang hei kaganv kathuic atuang ningtuang e, apanty khou nang tuang nzianmei khatni zaylou bammei hei asan gayliangmei e. Happy Father's Day. Pu akhat rui school tuang oja ganv phey khat khang sa gay e. Happy Father's Day. Thank you, Dad, for guiding me in the way of wisdom and leading me in the right paths, as it is said in Proverbs 4:11. Happy Father's Day. Pu ruina nunc khang taanv daic liangmei taanlou nimei thu kapui ta nzianmei hei the. Happy Father's Day. Hi, meic guayna ta neihlamei pu tingmik. Apu, nang hei apum tan e. Apu, nang paan rui ai lungc bam tuang e. Apu, nang rui ata ringh bam zaeng khou zaylou e. Apu, nang ta thuanc ku e. Pu guayna ta Happy Father's Day. Thank you, Father, for always being my rock. Your love is the greatest gift I could ever receive. Happy Father's Day. Apa, nang zauczang makmei khang de daina thuanc ku the. Nang ta apu sw tangmei ram gay khang suang baihmei gay danmei mak khe. Happy Father's Day. Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kadai swna sei hei pu swna bammei nunc guay neihlamei pu tingmik tuang greetings ti e. Sei aniu meic guayna khang mi tuang duinamei tuang sharing khou rui suaihiam laa tuangmei tuang khang ganv sw khou kum salou ni e. Kumna taw aniu hu khou na taw nac nunc guay ruina pu ti hei kaniw rui kahawmei pu ta laa nimei pu ta thow cho twmei kaniw tuang wish, Father's Day tuang wishes aniu mpeyna chu kan the. Kaniw guay ruina kaniw tuang panty khou neihla liangmei gay liangmei hei pu gaymei laatowmei kaniw khang neihla liangmei gay liangmei di the twmei ni aniu chu kan the. Kheina ramhna apu hei atuang liang tuang e twmei kum chu e. Kumna apu hei atuang taw dai e, ai ngangloumei tuang bam e. Nac nunc guay rui aniu guay ta mpeyna kha neihlamei tuang wish tiilou kummei ti chu e. Now khatni nac nunc guay khang daic liangmei gay liangmei thu tabui cho tw tiki pu ruina ramh the gaanv ruina now ta pui ta nzianmei hei e twmei ni aniu chu kan e. Hei na makna now na guay khang kaniw khang gay liangmei laa ni liangmei hei pu akhat rui gaanv akhat rui zauczang makmei hei katuang panty khou gay liang daic liangmei lat sa dat khang makmei tuang ram gay gaymei e twna aniu wish chu kan the. Hei na ramh makna apu hei agaanv hei akhang gay liangmei tuang pam e twmei aniu guay chu kan e. Asei sa kei kamei tuang wishes, wish tiilou kamei guay tei aniu ni chulou lana o, akhou nimei tei nai dai, ai ni kum bam dai twmei tei pu nunc guay kadai swna aniu laalou khang nai e de kumna salou ni e. Kumna ai rui asei meic guayna khou share swlou nimei tuang lat bam ruina The Forgotten Father tw e. Amulou kanmei pu. Mi kiu First Samuel chapter 1 tuang verse 21 khou ruina 29 khou tei pak kei the aniu guay how puni. Kumna kandih khou hei aniu kandihmei nunc guay ruina pu tingmik ti hei atuang study khou de aram chaklou khou ni de hei tang khou history khou zaumei ganv khou ni pu tuang tingmik hei pui tuang tingmik khang suang tu kei katinna kha aniu guay rui secondary swmei bam tini ni twmei arana khou chakloumei khat nai e. Kalam thu aniu history khou zauc e thei ne mi kiu tabui cho tw tiki Mother's Day hei aniu nai rat sw rey kamei tei aniu guay how e thay e. 1908 khou 10 May second Sunday khou pui tuang tingmik hei Anna Jarvis rui kapui ta ningtowmei tuang, kapui rui gaymei tuang panty khou lungclou kamei swlou kamei nunc guay ta tei kamei ningtow lana pui tuang tingmik nai nin de ta kamei rui mpeyna government khou pak lana howna lana aniu sw kamei tuang pary tei sw e. Kumna mi tei observe pui tuang tingmik hei sw bammei ganv tei pu tuang tingmik mak ge. Pu ta chakhwang champouh swmei tuang ningtowmei tuang tingmik mak ge. Tiki second year swliang tingkum kanei luai lana swliang kathumh, Mother's Day swliang kathumhmei tuang tingkum hei mi kiu 1910 khou Spokane tw sa e, Washington khou hei mistress meicpui khat Sonora Smart Dodd twmei pui ruina Mother's Day tuang tingmik nungc tei pary nkingna kamei hei dungc bam khwan e tw sa e. Mi nungc tei kapu William Jackson Smart tw sa e. Kumna kamei ruina mi tuang Mother's Day nungc tuang pary tei nking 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 lana kapui amak kanmei ta kamei ningtow the tw sa e. Mi kiu kapui kiu napuan khou ruina kapui hei mak kan tuang e tw sa e. Sonora Smart Dodd aluh kha puanclou the, hei tang kum pou ganv pangu ganv charuk puanclou lana kapui hei mak kan tuang. Kummei ganv khou Sonora Smart Dodd ruina as kapu ruina kaniw ganv charuk ti hei hei di kamna kha ryanra lana kapui phaan kapu phaan kalam kaguayna khou zaucna bammei ti hei apu tei ni tukumna ai thuanc ku mak nina, apu tei ni thuanc ku nin de, pui tei ni thuanc ku bam nuh mak ge twmei hei Sonora Smart Dodd ruina kamei meic guayna khou Anna Jarvis kumna pak lana hwana dat lana sei pu tuang tingmik hei ni aniu sw bam tuang e twmei aniu kumna meic gayna thay e. Kummei zaeng ai rui samei thu sei pui tuang tingmik sw bam mak khwan ni the, pu tuang tingmik hei thu sw bam lak ni tuang ni twmei hei aniu alungning khou chak patlou tuang the. Hei tangv khou rui pui tuang tingmik khou thu aniu guay ruina restaurant gaymei khou ramei tu tak tu tak zang gaymei gift gaymei hei tichui kumna akhang kakhatlou tuang. Kumna ta kamei tuang ganv khou ne pui million 100 rekdei ruina greetings card mphang e twna sa e. Kummei tiki pu tuang hei thu 90 million na tuang, 140 million se 90 millions. Mi peyna khena ai tuang e. Pui tuang tingmik khou card phangmei le pu tuang tingmik khou card phangmei arana tuang ram chaklou khou e. Pu guay ti hei aniu katinna kha ganv ta mailou tini. Kum tina the forgotten father, First Samuel tuang passage khou zaumei ganv khou pu gay hakmei de tiki pu de kasing chaklou makmei, pu ta amumei pu khat nai e twmei tuang pari asei meic guay nunc ai salou nimei tuang e. Kumna neih khat rui alauna ganv khat khou, ganv khat pu ruina, Bung, what is Father's Day? Pu tuang tingmik tw bammei ta kum cho twna sa tiki hei na kha ruina dawmei kani kumna daw da di e. It is like the Mother's Day twna sa e. Father's Day ni Mother's Day kum tuang de. But only you don't spend much, as much like Mother's Day. Pu tuang tingmik hei ne pui tuang tingmik kum tuang de, tiki pui tuang tingmik khang suang katinna expend rawmaimei tei na de twna na launa khat rui daw e twna sa e. Mi rui samei kaba thu, pui na ti hei aniu nzian thu, now na ta pui na ti hei aniu thuanc ku gaylou thu, ta kummei tuang akhang how pat re tw tuang e. Tiki ai sei salou nimei thu pui ni pu hei ni gay ngam de, katuang different role kathau kathau hei bai tina de twmei meic guayna kum salou nimei tuang e. Pui ni katuang thau hei baina nai e, pu hei ni katuang thau baina nai bam de. Pui tuang role na kaikhunc khou care swna bammei, kaikhunc tuang zaucsinna bammei, intimacy, maniatmei tuang kakhou nature thu nai guay. Na nunc guay ti pu khang suang kadanmei, nzian guduhmei kasa kei thu nai bam nuh the. Kum tina na nunc guay rui pui ta maniatmei, pui ta na kha aniu diangmei khat ni sw bam nuh e. Tiki pu tuang role hei ni dailiangmei nai de, decision making kaikhunc khou. Heikumna sw ni, heikumna sw lak ni the, kum khou twmei tuang decision and adopting value twna sa e. Latding laaloumei tei kum di khou twna taanc patmei hei pu tuang role daihmei ni nai de tw tuang e. Kum zaeng khou asei hei aniu ningtamloumei pu akhat, pu akhat Bible khou mpeyna kamei ni role talou de. Pui na rui ram e. Tiki pui ta rana mei tuang Bible passage khou tei ni aniu thuanc ku ta kan tuang, pui khang rana credit laa ta kan tuang. Tiki pu thu kalung khou kalap khou taanna bammei tei how tang mak tuang. First Samuel chapter 1 verses 21 to 29 khou pa kei the. Khoutei Samuel le Elkanah ramei thei Hannah lam khou aniu pa tow puni. Tiki maansei guay rui sw kanmei hei credit ramei thei katuang standpoint hei Hannah tuang view zat thangc rana Hannah khang rana pa ta kan tuang. Tiki kaganv gaymei khat, pu gaymei khat Elkanah twmei nai e twmei maansei guay hei chakloumei amu thena. Kum zaeng khou rui sei hei mi tuang passage khou rui Mother's Day tuang sermon tuang nangniw mpeyna sw khwan the. Hannah hei kummei pui e, Hannah huayney tanmei pui e, Hannah, Hannah, Hannah ta rana sa ta kan tuang. Nang mi tuang passage First Samuel chapter 1 verses 21 khou 29 khou nang asei kingna bammei nunc guay, pu tuang Father's Day tuang sermon king tow tha. Thowkumhmei tuang king tow bam khou la ge ni ning e. Kum zaeng khou rui sei hei mi tuang passage khou rui aniu pu tuang role, maansei how tang makmei khou pu hei ne gaymei tuang taanv taanc bammei, aniu pu tei ni chakhwang sw nin de, pu tei ni ningthuk nin de, pui ta na kha sei aniu lan thuk bam nuh mak ge, ningthuk bam nuh mak ge twmei tuang lam khou salou nimei tuang e. Mi tuang passage khou pa kei the, Hannah le Samuel zanc hei mi tuang passage khou mpeyna pa tow puni, mpeyna patlou puni. Kummei ti meic guayna rui na Elkanah twmei tuang zanc tei thu pa tow bam sini, Elkanah ti hei chaklou mak tuang. Verse chapter 1 tau tuang, First Samuel chapter 1 verse 20 khou zauc e the. Hannah kamei rui kahakna, kaganv ta tei ganv thei lana, karana rui karam lana, karana rui laatow ti kummei tuang ravsuai how dat pun di e. I have asked for him from the Lord. Ravguangc khou ai rui huayney bam timei zaeng khou rui, si, Ravguangc khou anei rui huayney ti khou rui tw mak ge, Hannah hei. Ravguangc khou ai rui huayney timei zaeng khou rui kakhou rui ai laatow the. Mi kiu tabui cho, Samuel kanei khang, kana kampei swna bammei Hannah khang Ravguangc rui suaihiamlou kamei tuang lat tuang context khou tei e. Kakainam pu nei rui ganeimei huayney bam kan de. Kummei tei Hannah rui ngana laatow damei ganv khou, Ravguangc le ai rui huayneyna bammei tei asei thu Samuel laatow ding the si. Kaganv Elkana ta thu mulou kan thena Hana tei. Kandihmei tuang lwnlung hei pui zat thangc rana, pui ta rana aniu ning bammei hei nai e ti. Pu hei ne, aniu amuh nuh makmei taanv talou bammei peyna nai e ti tuang e. Maansei guay rui preaching and teaching khou Elkana ta peyna amuhlou kamei how the aniu. Elkana tuang zanc nang pang pangna paan tow khou lak e. Tiki mi tuang pary pa kei bi ganv khou thu, Hana rana ramh makna Samuel ti hei laatowmei, Samuel ta ravchap ravriak khou makuatloumei hei guay hei Elkana rui ni, tham tu kapu, pu akhat rui ni sw nimei tuang thouc guay tei talou tina laatow tuang e. Pui na rui ramh mak ge twmei aniu how e ti tuang e. Reyliangmei khou verse 3 khou zauc e thei, Elkana hei thow cho twmei aniu guay how puni. Kumna mi khou tei kamei hei pu gaymei tuang role naimei kiu, leading his family, kaikhunc ta zay chuina zayloumei pu e twmei khou tei aniu reyliangmei how puni. Mi khou tabui cho tu e thei, Elkana rui tingkum pum guangc Eli nac nei Hophni le Phinehas kanei ruina amuh sw bammei tuang bam Silo thangc tei tat lana ravkhang rap rap khwan e ti tuang e. Ravkhang rap rap e tu e. Kumna tingkum khou Israelmei tuang gaymei nunc guay ruina luan thumh thu khang nina e twmei aniu guay how puni, Deuteronomy 16 tuang, 16 khou tei. Kumna mi ganv khou tei tingkum khou swliang kathumhmei kiu tabui ganv khou cho twna sa thei, khaylou makmei tuang tian ngai khou khat, tang khou nitdak tuang ngai khou khat, hei tang khou changkai ngai ramh ni phey kai ngai, mi tuang luan thumh khou thu, mi tuang kaluan kathumh khou thu nganvmei khat ruina Silo khou tei ravkhang nina e twmei hei nai bammei tei, Elkana kamei hei ne tut makna mi khou tei tat tan tan ni pu e twna sa e. Ai ni twna salou nimei thu, Elkana hei kamei riakdanv theilayna nang khang nina de, tingkum khou khang liang kathumh nina de twmei tina sw tu ramh e ti tuang e. Kariak latdanv ni kamei piu the. Hei tang rui katuang kaikhunc ti hei ne takumhmei the. Ai Ravguangc khou khang lana kat lana huayney rui atuang kaikhunc ti hei kasiamh thau nuh puni chu ni, anac Samuel ta, ramhmei ta anow Hana khang, pu khang, pu gaymei khat, gaanv gaymei khat tuang leading role, lead swloumei, kaikhunc ta lead swloumei khou Elkana hei ni sw bammei pu de ti tuang e. Joshua rui sa kummei kumna karana ramh ai akhatni atuang kaikhunc thu ravbaihmei ta kalum lak ge, Ravguangc ta kalum ni de twna Joshua 24 tuang 15 khou samei tei kumna Elkana twna samei pu hei ne kamei katuang kaikhunc ta karana kalum ta bammei ramh mana kakaikhunc ta ni zayloumei pu e twmei how e. Kum zaeng khou ruina pu twmei hei kaikhunc khou important role mpeyna daic liangmei akhat sw bam e twmei aniu amuh nuh mak ge ti tuang e. Pu makmei tuang kaikhunc khou tei nguay pui khat rui ni pu tuang role hei mpeyna lana sw bammei ni nai de. Tiki ta phay khou 95% kummei thu pu makmei tuang kaikhunc tei katinna khou how kan tuang de, katinna khou guang tak mak kan tuang de. Country azuh khou nai e, mi kiu United States khou hei kadai swna fatherless, kapu makmei tuang kaikhunc hei gay e twna sa e. 34% hei kapu ling ra makmei, adopt swmei, meic rammei na ta lungmei, mi kummei tuang percentage khou lungc bam gay e twna sa e America khou hei. Kumna pu makmei tuang effect simei kiu tabui cho tw tiki, gaanv thumh khou hei, ngana gaanv thumh khou hei, gaanv nei thu drug addict puni, ramhmei ta lairik ni sw ncham sui mak tuang ni, kapumc kara kari si tuang ni, katuang kheiliak si tuang ni, mi hei pu makmei tuang kaikhunc khou tei mi tu masa di the twna meic gay ni kum sak palou bammei tuang nai e. Kumna pu makmei tuang kaikhunc khou pat kamei, pat tanmei, mi meic gayna saklou bammei tuang research nunc guay mi saklou tuang e. Pu khat si ra ra sini, mpang khwan sini, lungcsi khwan sini, sangdai mak khwan sini, pu twmei nai bam kan e tei thu kaikhunc hei gaymei nai e. Kummei tei pu hei mak rap twmei ganv khou, chabuan nunc hei charuk phay khou charuk riak charuk tu suicide sw e twna sa e. Hei tang khou rui charuk phay khat khou charuk riak chakiu hei run away, kaikhunc khou rui pak tat tuang ni, swzin swzamei hei pu makmei tuang kaikhunc khou tuang mi hei how patmei tuang the ti tuang e. Hei tang khou 85%, charuk phay khou charuk riak tachatna panguh thu kheiliak simei puni, ganv khat ta usit thau gay mak tuang puni, ramhmei tei katuang character gay mak tuang ni, mi hei lungc pat the twna sa e. Hei tang khou ruina charuk phay khou riak chaneina khat hei school drop out, school kusuak makmei, mi hei pu makmei tuang kaikhunc khou pat bammei tuang guay the twna sa e. Hei tang khou charuk phay khou charuk riak tachatna panguh hei drug abuse, tumba zang bamei kummei. Hei tang khou ruina charuk phay khou kadai sini tumei na nunc hei 70% hei early pregnancy, mimei ganv tang mak, nowkawmei ganv tang makna, mi nowkawmei, heikummei tuang hei pu makmei tuang kaikhunc khou hei pat gay the ti tuang e. Kum zaeng khou pu twmei hei katuang role hei mpeyna nai e, ramh thay mak bam khwan sini, mpang bam khwan sini, pu khat bammei ganv khou nac nunc guay ruina pingmei raumei, kaikhunc khou pu khat nai ding e twmei tuang kabah gaymei kiu, mi guay khou rui aniu guay ta kalou e ti tuang e. Kum zaeng khou ruina pu tuang main role hei ramh sw mak sini kaikhunc ta kamei dungcna bammei tei ruina leading gaymei tuang chang khou zaylou bammei tuang e. Kumna Elkanah twmei pu hei ne, maansei guay rui kata amuhlou e tiki Elkanah twna samei pu khat ni kumna mi tuang taanv hei taanv ni pu the tw tuang e. Kaneimei tuang point ruina, Elkanah twna samei pu hei loving husband. Elkanah hei kanow ta kanac ta nzianmei gaanv pu khat e twmei aniu how dat di e. Verse 5 le 4 khou pa key the. Mi tei aniu karang karana Bible tei palou bam pu tho. Mi kiu thu kalak sa kamei kumna khou Silo twna kawmei bam khou ravkhang khang tat puni. Kummei ganv khou tei kamei ruina ravkhangmei pum Penina twmei ni kanow khat nai the, Hannah kamei kanow khat the, kanow kanei thu kaw pui za the Elkanah hei. Kumna Penina le kanac nunc khang tei thu kadam akhatna tii puni e twna sa e. Tiki Hannah khang tei thu kadam kanei tii e twna sa e. Mi khou tei Nruangmei tuang Bible khou katina Hannah khang kadam akhatna twna hanlou e. Good news khou han tina e twni thay mak khe tiki mi tei pamei ganv khou akhang tu meaning pa pat mak ge, kabah tei thay tak ngam mak khe tiki English Bible khou pamei ganv khou Elkanah ruina Penina le kakai puina nunc guay khang thu kadam akhatna tii e. Kummei tiki Hannah khang thu kamei kadam kanei tii e, kamei khangna guang datmei ganv khou. Mi kiu tabui cho tiki Hannah ruina kampei sw timei zaeng khou ruina kakhang nzian mbuna pu akhat ruina now ta nzianmei kiu, pui ta nzianmei kiu, kadam kanei tii e twmei mi khou tei akhou tu kum laalou e. Mi hei Elkanah khou nzianmei nai e twmei lian tuang e. Ai ningmei thu aniu ding ti nang na kampei nang na sini ma, kikta puan patlou ma, nang khang tabui tuang tii nina, nang khang tabui tuang swlou nina tw bam nuh e tiki Elkanah khou Penina thu kanac nai bam the gay the, kakhang kadam khat tii simbiu the. Tiki Hannah thu, anow Hannah hei thu kanac mak ge. Kum zaeng rui kakhang kadam kanei tii ne, now ta nzian thaymei twmei kiu Elkanah khou mi nai bam de twmei meic guayna khou ai kum salou nimei tuang e. Kumna mi khou pa key tiki Paul na Ephesians 5 tuang 25 le 28 khou saloumei tei Elkanah khou kakhou mi tuang tei ni nai e twmei ai kum sakloumei khat nai e. Mi kiu thu, gaanv thiu twna sa e Paul rui, Khrista rui phuamling ta nzianna, phuamling khang kapanty tiipatmei kumna nangniw now ta nzian o. Elkanah khou ne now ta, pui ta nzianmei mi khou ti how e tw tuang e. Kum zaeng khou rui sei hei Elkanah thu kanow ta nzian thaymei pu de. Aniu ne Elkanah kumna aniu lailui khang nai e tw tuang e. Aniu tu pui khat rui guang tangc chak makmei ganv khou, pui ti hei zauc key lana, sa key lana tabui tuang, nang ramh sw ngam makmei, nang tuang income sin makmei, lairik lei sw thay makmei, mpangmei, aniu pui khat ta now khat ta mpeyna kumna sa key e. Elkanah hei pu gay makmei, gaanv gay makmei khat sw e tw thu, Hannah, nang atuang kikta sini lungc patlou ma, twna lungpuam nang phut bam nuhmei phaan tei Elkanah ram gay kiu, kadam kanei kakhang tii di e twna sa e. Aniu para gaymei Elkanah khou rui laatow khang nai e tw tuang e. Nkhamh khou, kathumhmei khou Elkanah hei takumhmei pu cho tiki listening husband twna sa e. Now lat nkingloumei, now lat piuloumei, kumloumei tw khang the. Verse 21 le 23 khou zauc key the nai puni. Elkanah rui tingkum tuang khangmei kala sa kum ni yearly sacrifice swna Ravguangc khou latding lana tat re twna sa e. Mi ganv khou tei kamei sa e, tingkum khou tatliang guat tat puni, kalum khang, sacrifice khang khang. Kummei ganv khou Hannah tei ni kamei lay tat ni tuang e. Kummei tiki Hannah tei kamei kanac ta now bam timei thu Samuel hei ngana swna kamei now, puan now bam timei thu, ngana ti hei puan now bam bi zaeng khou ruina, nang tat tho, ai tat khang cha pula khe, Hannah ruina Elkanah khou sa e tu e. Kummei ganv khou Elkanah rui kum sa bo, nang khang gay pung e twmei kiu sw tho. Aniu pu gay makmei sw ding e tho, aniu pu nunc sw e tho, hei ta kumna ai tatmei ganv nang tat mak nina, nang ni kalum khang tat ni thi ke, kalum aliaumei pui, kalum aniaumei now, aniu sa bam ni tu. Tiki Elkanah hei kanow lat nkingmei, kanow lat chumei, ei nang khang gay gay khang kiu sei, nang ngana ta puan now bamna athei khang khang nang tat ngam mak ge tho, nang khang gay gay khang sw thu de. Elkanah khou mpeyna aniu kalung khou how tak ngam makmei tuang ram gay, pu gaymei, gaanv gaymei tuang gun mpey ni nai e tw tuang e. Kum zaeng khou rui Elkanah khou gaanvmei khat rui, kaganv khat rui kanow khang sw kandiu ni khang la nimei tuang gun tei Elkanah khou ni nai e tw tuang e. First Peter 3 tuang 7 khou kum salou e, kum sa e, gaanv thiu, nangniw ne nangniw now now ta kaniw hei suanmei e twmei kabah thayna lungc o. Nangniw le ringhmei lan cham nimei nunc e twna champouhna lungc o. Mi kum pwkhou nangniw huayneymei khamnam mak khang e. Nowna ta aniu nzianna lungc pi ganv khou, gaanv thiu, gaanv swmei khat ruina mi hei tumei hei suanmei tuang maansei ding e ni. Kamei ni Ravguangc tuang luluina damcloumei ding e, kamei ni Ravguangc tiiloumei tuang suaihiam dam tei laa biu rap la nimei pui de, pu now de twmei nang ningna nang chakhwang sw o twmei tei Elkanah khou nimei tei nai e ti tuang e. Kumzaeng khou sa aniu ne, now ta kabah thaylou khang kage nai e ti tuang e. Kamei suanna ta ngam makpui ganv khou nang tan cham ni, swn cham ni, ta ni twpui ganv khou kakhang ngam makpui ganv khou nang kabah thaylou khang. Elkanah rui kanow ta, o, nang ngana puan now bam khwan ding ta nang khang gay the. Nang khang gay gaymei tuang thiak kei sw tho. Kanow khang kamei yan talou e na. Kanow khang kabah thaylou e. Mi tei kumna, aniu pu swmei nunc, asei hei, pu tuang tingmik khou mi tuang gunc guay tei aniu mak bam khwan ni the. Nai khang aniu sw khang kage nai e ti tuang e. Ntaw sa kei kamei tuang gunc guay tei Elkanah khou nai the. Gaymei tuang gunc guay hei kaikhunc ta zayloumei, now lan king thaymei, kakhou gaymei tuang gunc pey nai. Maansei guaymei tei chaklou mak tuang Hana khang tarana sa ta kan tuang. Kumzaeng khou sa aniu meic guayna khou salou nimei thu, aniu pu guay hei ne, pu akhat tuang thouc tei aniu, pu akhat rui nai nimei tuang gunc tei aniu naina sw khang kage nai e ti tuang e. Now guay ne, namei the na guay ne, sa aniu pu ta, gaanv ta, chakhwang champouh swna lungh khang nai e. Aniu pu nunc guay ne kathouc ta lana, pu gaymei tuang gunc kiu, aniu naina lungh khang kage nai e twmei guayna khou kumna katiulou nimei tuang the. Pui the aniu father tw bammei tuang abbreviation tei. Reymei tuang F tei tabui cho, faithful. Lwmnuhmei, lwmnuhmei naimei maansei khat tei gaanv gaymei, pu gaymei e ti tuang e. Hei tang khou A tei rui na exemplar. Example sw nuh ngammei, nang khou lay nzei nuhmei maansei khat rui na, gaymei tuang thiak khou lay nzei nuhmei tuang pu gaanv. Hei tei tei rui pu gaymei ti tuang de ti tuang e. Guangc Amazia rui na kamei gaymei tuang kheiliak khou lungclou rap twmei ganv khou kana Uzia rui ne kathei lay luai dana gaymei maansei khat sw lungc kan e twmei hei guangc Amazia na Uzia tuang panty khou tei aniu guay how e ti tuang e. Second Chronicles 26 tuang 3 le 4 khou zauc kei ti how puni. Hei tang khou gaanv gaymei, pu gaymei kathou cho the trustworthy, lwmnuhmei. Nang khou lwmnuhmei tuang panty khat lungcmei ganv khou aniu gaanv gaymei, pu gaymei tuang gunc kiu nai e ti tuang e. Hei tang khou teachers, dinclou ngammei, nchamlou ngammei akhat sw nin de tuang e pu hei thu. Hei tang khou leader, zaylou ngammei. Hei tang khou protector, gaklou ngammei, nkhalou ngammei. Mi tuang gunc guay hei, aniu ni mi tuang gunc guay tei naina lungh khang kage nai e ti tuang e. Elkanah khou tu mi tei nai e. Ti maansei guay tei aniu kagunc thay ti mak khou rui, Elkanah ti hei the forgotten father, amuhloumei tuang pu swna aniu bam e. Mi tuang gunc guay hei mak ge ti thu sei aniu pu biuhmei ram mak ge ti tuang e. Mi tuang gunc guay naimei sw khou Elkanah khou rui aniu para gaymei la nimei thu, Elkanah hei kakaikhunc ta zay chuiloumei pu e twmei leading verse 3 khou tei how the. First Samuel chapter 1 tuang verse 3 khou tei. Hei tang khou now ta nzian thaymei pu, pui ta nzian thaymei pu e twmei hei verse 4 le 5 khou tei guay how the. Hei tang khou rui na now lat nkingloumei pu akhat sw e twmei verse 21 le 23 khou tei aniu pa kei ti how puni. First Samuel pa keimei ganv khou Hana khana aniu palou bammei tei, Elkanah tuang panty khou ne gaymei tuang taanv, pu akhat rui na sw nimei tuang taanv hei rey reyna kalungc khou talou bammei tei aniu meic gayna rui chaklou makmei gunc pey ni nai e. Kumzaeng sei aniu zaucna bammei now nunc guay, na nunc guay, pu ti hei ne nang chakhwang sw mak nuh mak ge, chakhwang sw nin de. Pu ta aniu ning thuklou nini de twmei meic guayna khou kumna appeal swlou nimei tuang the. Kumna sei aniu ne Elkanah tuang gunc guay tei naina pu gaymei sw khou, now guay ne, na guay ne pu ta chakhwang sw chuyna chakhwang champouh swna lungc khou. Asei pui khatni na nunc guay khou salou nimei thu, pui ta na ramei ti tuang e. Bible khou aniu pa ramei ganv khou, nang pui ta honour sw o twna sa mak ge. Exodus 20 tuang 12 khou zauc the, honour your parent twna sa e. Nang pui nang pu kanei khou tei ni nai de. Nang pui le nang pu ta nang chakhwang champouh sw o. Tingpui mei ruina panty lungsingna lungc bam khang puipu ta chakhwang champouh sw o. Nowna nunc guay kasalou nimei thu, pu swmei ruina na ta nzianmei, now ta nzianmei kamei lian thay makmei, express pat ngammei pu pey nai. Tiki tu kalungning khou tu nzian hakna, kadan hakna talou bam tuang, Elkanah kumna kum bam khwan sini, nang pu ta gaanv ta tu chakhwang champouh swna lungc o. Kumna pu guay rui ne sa hei aniu chakhwang champouh swmei tuang panty khou aniu lungc tow khou ti thu, aniu nac nunc guay rui, aniu now rui aniu ta chakhwang swmei panty khou lungc tow ni thu, nang pu tuang gun tei, pu tuang thouc tei taanv khang ta tuang. Elkanah khou gaymei tuang gun nai kamei guay ta aniu ni naina lungcpui ganv khou, aniu ta amuloumei tuang pu sw bam sini, aniu tuang gun guay hei kaniw thay patmei ganv khou, aniu ta thuanc ku ngam mak makna thuanc ku ma, thuanc ku ta lungc puni de. Pu gaymei sw khou, pu tuang thouc taimei sw khou, nowna guay ni pu ta amu makna thuanc kulouna aniu Ravguangc tuang suaihiam laatowmei tuang kaikhunc sw khou twmei sei pu tuang tingmik khou dui nina, Elkanah tuang panty khou rui maansei guay rui amulou bam sini, kamei ne gaymei tuang peyna taanv de. Hana tana aniu thuanc ku bammei tei nuh mak ge. Hana le Elkanah kanei kariu tina Samuel nac mpouh gaymei laatow e. kati hei muhzwng khang swna zuak pat dat kamei na kapu Elkana le Hana kanei rui kariu tina mi hei Samuel muhzwng gaymei pat kan tuang de. Pui ta, pu ta aniu meic guayna chakhwang champou sw nchamc lana suaihiam laatowmei nauna nunc kaikhunc nunc sw khou twmei guayna khou kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.